Dod o swydd Efrog yn wreiddiol, dwi byw yn y Bala erbyn hyn. Cas Meurig. Dechreuais i chwarae crwth yn y flwyddyn 2000. Oedd gynna i ddiddordeb yn y fferin, oherwydd o'n i'n astudio hanes y ffidil yng Nghymru, ac wrth gwrs y crwth dath o flaen y ffidil. Fferin canoloesol ydy'r crwth, ac mae o'n debyg i'r bagbib a'r hyrdy-gyrdy, ac offren y felly o ran mae yna drôn a mae yna harmonia ynddi, a fedrwch chi ddim osgoi rheina gan bod chi'n chwarae'r chwethant yr un pryd. Gai Flockhart nath yr offeryn, a mae'n gopi union o'r crwth sydd yn y Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. I fi mae'n offeryn modern, i fi mae'n offeryn dwi'n chwarae rwan, ac sgynna ddim diddordeb ail-greu beth oedden nhw'n wneud yn y canol oesoedd. Yr hyn dwi'n wneud ydy'r hyn sydd yn fy mhlesio i. Gerard Kilbride nath fy ffidil, ac dwi'n hoff iawn ohoni, ac mae o'n gwneud sŵn reit mellow felly, dyna beth dwi'n hoffi amdani. Enw'r alaw gyntaf dwi'n chwarae ar y ffidil ydy y galomen, ac yna dwi'n chwarae alaw sydd yn gorfoleddu yn yr enw. Mae gen i rhywbeth arall i'w neithir, ac ar ôl hynna, pib dawns Penrhos.